eh rompono un po' le balle stai serena vi avverto che voi state già un po' sui c***o io ti avverto cari ragazzi state serene mi rossa fare un c***o per te adesso stai sereno anche te master c***o puoi spegnere la radio una rottura di c***o capito ma non rompere neanche con gli c***o però queste modernità del c***o ma non vi fate dire le parolacce questa c***a di c***o non puoi mica pensare di rompere i c***o tutti no? calma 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 ma quella lì ce l'ho lì mi rompe c***o io sono un po' una merdaccia io sono una sega sull'impiattamento sono una vera sega questo c***o di c***o a forza di spostare dove lo metto questa c***a di c***o che ti ho fatto? sono una pippa te l'unica cosa è che ho avuto c***o no ma non eccitare che la signora eccitare i c***o suoi hai capito te? il rapper dei miei maroni si sta zitti cosa c***o hai portato saletta? ma Alenno senti testa di c***o mettici un po' di paprika lì che da un sì testa di non usare paprica vai a farla mangiare te testa di c***o ma no è un fatto affettuoso per dire sciocchino siccome io non sono capace di dire sciocchino cosa fai però dovrei imparare d'ora in avanti dirò sciocchino ma cosa stai facendo? per ultima bye bye baby